Begitu ini ketangkep tadi kan, kurek munculan. Dapat. Duluan. Mau kaki juga ya, belum? Belum.